Pasti lah banyak urang nan mangaca-ngaca tadi an. Dua minyak utan ni. Tarik tu. Sepeda lo ko. Cak sepeda mah. Sudah listrik. Lah lamo fitness ko dah? Alah dah. Patuik lah ya, ni. Cahaya mainan dah. Oh, lah pandai sudah dah. Ada, ko lah pandai sudah mah. Oh, lah pandai sudah. Iyo, iyo. Ko lah pandai dah, kecil sa awak baca lo dah. Ah, iyo, ka batanyo nah, kuah. Baraja main kuah. Main dah. Ya, jangan jedah lah. Ka. Ya. Ah, ko sini mah, ko. Tangan ko. Ah. Ko kuah. Ah. Ah, ikan betes lah. Ya, Bos. Dia Mira. Oh, lai tu, Bos, ado baduo cipung-cipung. Yang surang baru mah, Bos. Yang surang lai lah member sikolah sabulan satangah. Kok agak lain mah mainnyo. Tarik ni. Bah, tumben Bos mari mah. Ah, gerangan. Bos. Deh, nah, deh, ah, deh. Deh, Bos. Jalan makan. Deh, Bos. Deh. Deh. Oi, tolong kencang. Barek ah. Indak iko diangkek tu, tengah. Ko pindahan ah. Ka beban nan ringan gua. Carito pandai sajo. Cubo lah. Anak sero. Ha. Ba. Sero lah. Ha. Ah, kapik dia, kapik. Ah, benar lah, kapik dah. Ah. Ah, kapalo ko pasasakan bana. Carito pandai sajo. Sok santiang. Sok santiang. Tantu sok santiang yo. Ma tahu awak tadi lah. Manga, Bang? Kau indak mabian, Bang? Alah-alah sini. Indak ada, ancak anu ada. Hah? Ancak ada. Mana? Ancak pena. Iyo, dek tacakiak tadi, dek tacakiak, mako mau cadiak. Carito ah. Ado santiang mah, ndak pandai den alah-alah siko kah. Tu mah beban gua. Beban barek nyo apo nah. Iko se modal, isuak baliak dek barek. Hoi! Ah, lari kejar dia. Urang lapeh je jadinyo masuak ka dia. Nope. Alah sukses eh tadi ya. Oh, biaso. Ini. Aku lah pindah sekolah lah 3 tahun lah. Eh, alhamdulillah. Banyak lah alat-alat ya. Banyak. Patang tu mah ado urang balatiah, kuruih ketek ya. Aduh, hari langsung nyapuak. Mari siko. Ngecak siko ko ya. Ya. Ah, ado lah saminggu lai. Anak gapuak ni bagian manguruihan je. Ah. Ah, pakai lah, lah, lah. Sajam kuruih. Iyo, iyo, cak lah, lah, siko ya. Cak. Tu kini apo-apo bisnis hari ni dah? Ah, iya, lah, jambatan tu. Ado perumahan. Oh, lah ado perumahan lah dah ini ya. Belum tahu ya, kita. Perumahan udah tu, di apo, ko nan katigo ko di pasisia. Daerah Kambang, ado Geria Amanah Tigo namo itu. Oh, iya. Eh, di Kelapa Bini. Yo, rencana ka babini mah dah. Ah, pas. Jadi calon urang ma? Urang pasisia dah. Pasisia, dakek ma tu? Di Kambang namonyo. Ah, perumahan udah di sinan tu mah, Rik. Di sinan tu. Dakek sinan tu mah. Geria Amanah namonyo. Oh, iyo. Lai rancak tu. Ai. Buliah dibuktian, Rik, buliah dibuktian. Ka sinan tu, bilo rencana sinan. Bisuak. Kini lah galeh. Kini baik galeh. Kini lah rancak ya, aku saya. Eh, Rik nak mangecek lah, kalau babini tu ambiak rumah ciek. Ko rumah udah rancak-rancak. Oh, rancak. Padiah tu mah. Ini cocok bana kalau Erik, bisuak pas merit, langsung ambiak rumah udah. Kokoh, Rik. Nah. Oh, di dah. Tahan gapo lo, Rik. Iyo, iyo, iyo. Ah, iya, malah dari Kambang tahu sih, Bang. Terus selain, apo, fitness, ado lo pelaminan dah, ado lo siko ko. Dakek daerah situ tu. Oh, bisa ka Pasar Baralek tu? Ah, pakai Pendingin Uda se. Jadi, kalau hargo awak samo awak manenggang. Oh, iyo, iyo. Jadi, ado lo di balakang tu ado sawit, ado 5 hektar tu. Jadi, banyak yo kan kayu ado ni, yo. Biaso. Ah, kini ka perumahan se lah awak tu. Nah, perumahan tu. Yo, sawit tu ko lah, nah. Iyo. Kalau tu Erik dekat barang. Iyo rancak lah desain rumah dah, yo dah. Rancak lah, itu ko mah tahan gempa ko. Iyo, iyo, iyo. Inyo ciek perusahaan ko, jadi Uda kan ado tigo. Jadi Griya Amanah satu, duo tu di daerah Bandara Internasional. Iko nan katigo di Kambang. Oh. Eh, urang Jiraik mandi batimbo, dek lorotan ka subarang. Yo, kunci pintu yo. Yo, kama? Tadi yo. Di pitih ko. Pitih ko. Ni sadia. Ah, pitih ko, rumah tu alun tabayia, mah pitih. Rumah ko bakredit mah. Berang Griya Amanah yo, kan. Itu kredit berang. Sia punyo rumah yo? Griya Amanah. Oh, Griya Amanah. Iyo. Bos, bos. Bos, bos, bos muda. Eh, Pak. Ah, iyo. Oh, Pak. Kan yo, rumah ko baru nyaman, kan? Alhamdulillah. Jadi, bos punyo rumah. Iyo. Kali lah lancar kan, nak kenal, nak. Rumah ko mantap. Oh. Ah, di posisi rumah ko dakek pantai. Oh, dakek. Dakek wisata, dakek jo Pasar Kambang. Iyo, awak tu dah nan dakek, nan tampek wisata ko, ah, kan. Ko, awak sangajo di siko buek tu, Pak. Nah, itu. Iyo. Jadi, alhamdulillah kami di siko aman. Iyo. Dan rumahnyo kualitasnyo rancak. Ah, jadi kami sangajo di siko bia anu banyak siko kan. Siap. Pak, ko sia, Pak? Ah, ko anak ambo. Oh, anak Pak? Iyo. Anak Pak, eh? Iyo. Ah, berarti ko anak Pak, yo, Pak? Iyo, iyo. Ah, iyo. Ambo ado paralu jo anak Pak sabanta tu. Eh? Ah, iyo. Yo, sabanta yo, Pak, ni. Yo. Itu yo. Ko dah mamba anu, fitness. Anak-anak, ah, pitih ka pitih, ma ado pitih. Apo? Ah, kecang. Ah? Fitness tu, Bang. Ah, fitness. Den, fitness, Den. Fitness, Den. Bang, makan. Eh, fitness, Den. Dah, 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 dah. Bos, bos. Dah, dah. Dah. Hah? Dah, dah. Mimpi, Bang. Mimpi ado. Mimpi urang kayo. Jadi urang kayo dah. Iyo. Di ma jadi urang kayo? Eh, ado perumahan Uda, Weng. Ado tigo perumahan Uda. Ah. Fitness ado lo. Lapang futsal ado lo. Pelaminan ado lo. Ma lokasi anunyo tu? Di Kambang, Weng. Di Kambang lokasi, yo? Di pesisir selatan. Onde, sabana kayo bana, Weng. Seru bana iduik, Weng. Iyo, batua cek urang, Weng. Ah. Kalau iyo sukses, berawal dari mimpi. Baru sukses, Wak. Tu, ba? Lalu, Aliak. Lalu, Aliak. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada di Griya Amanah tahap 3, ya. Itu merupakan perumahan Griya Amanah tahap 3 itu juga subsidi. Jadi, lokasinya di Kambang, Pesisir Selatan. Ya, Bapak, ya, Pesisir Selatan. Jadi, buat masyarakat, khususnya dari Pesisir Selatan, tepat sekali mau beli rumah di sini, tepatnya di daerah Kambang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Griya Amanah, mantap! Action. Ancak tampang tu. Sen. Action. Action.